Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-yawm biiznillah sanahaddas an mawdu' muhimmun fi ibadah wa huwa tariqah aw kafiyah wudu' ala mazhab Imam Asy-Syafi'i rahmatullah. Al-wudu' ibadah wa huwa syarat asasi li sah as-salah. Fala tuqbal salah al-'abdu illa idza kana 'ala at-taharah. Walizalik yanbaghi lana an nata'allam kaifiyat wudu' ala wajh as-sahih. الأول ما معنى الوضوء؟ الوضوء في اللغة يعني الطهارة والنظافة، وأما في الاصطلاح الشرعي فهو استعمال الماء في أعضاء معينة بالنية مخصوصة. ويقوم المسلمون بالوضوء تطهيرا لأنفسهم قبل أداء العبادة الصلاة، كما ورد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العظيم. وبعد ذلك نشاهد إلى أركان الوضوء. تختلف أركان الوضوء باختلاف المذاهب الفقهية، إلا أنه في ماليزيا يستحب إتباع المذهب إمام الشافعي. لماذا؟ لأن المذهب الرسمي في فتوى وقضاء في البلاد الماليزية. وقد بين المذهب الإمام الشافعي أن أركان الوضوء التي يجب على المسلم على المسلم اتباع هو 6 أركان الوضوء، وهي: الأول النية في قلبي عند بدء غسل الوجه. النية في الوضوء أمر مهم جدا يجب على كل مسلم أن يتعلمه، لأنه بدون النية لا يصح وضوء، إذ إن النية أحد أركان الوضوء التي يجب في كل مسلم. هذه هي الطريقة للنية الوضوء. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت وضوء لرفع الحدث الأصغر فرضا لله تعالى، آمين. وبعد ذلك الثاني هو غسل الوجه. أما غسل الوجه من موضع نبات الشعر إلى أسفل الذقن، ومن الأذن اليمنى إلى أذن اليسرى. يجب التحقق من وصول الماء إلى جميع أجزاء الوجه. هذه هي طريقة لغسل الوجه. الثالث
هو غسل اليدين إلى مرفقين. غسل اليدين إلى المرفقين اليمين واليسير. هذه هي طريقة لغسل اليدين إلى المرفقين. الرابع هو مسح بعض الرأس. يسن مسح بعض الرأس بالماء، ويكفي مسح شعرة واحدة على الأقل من أعلى الرأس، ويستحب مسح الرأس كله. هذه هي طريقة مسح بعض الرأس. الخامسة هو غسل الرجلين إلى الكعبين. يغسل القدم اليمنى إلى الكعب 3 مرات، ثم قدم اليسرى 3 مرات، ويجب التأكد من وصول الماء إلى بين أصابع القدمين. هذه هي طريقة غسل الرجلين إلى الكعبين. وأخيرا الترتيب. الترتيب هو غسل الأعضاء السابقة بالترتيب الذي ذكره في أركان الوضوء. الأول النية، الثاني هو غسل الوجه، الثالث غسل اليدين إلى مرفقين، الرابع مسح بعض الرأس، الخامسة غسل الرجلين إلى الكعبين، السادسة هو الترتيب. ملاحظة: لا يصح الوضوء أحد منا إذا ترك وكنا من هذه الأركان، لذلك يجب التأكد من المتابعة الدقيقة لهذه الترتيبات حتى يتم الوضوء بشكل صحيح. وبجانب ذلك الدعاء بعد الوضوء. بعد اكتمال الوضوء يستحب للمسلم أن يقرأ الدعاء بعد الوضوء لكي ينال أجرا مضاعفا. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين. آمين. وإضافة إلى ذلك نشاهد إلى الأمور التي تبطل الوضوء فيما يلي بعض الأمور التي تبطل الوضوء. فإذا فعلت أي من هذه الأمور قبل أو خلال أداء العبادة يجب عليك التوقف وإعادة الوضوء.
Al-awwal khuruj syai' minat tariqaini. At-tariqaini huwa al-farju aw ad-dubru. Wasani faqdu al-aqlu sawa'un kana muaqqatan aw daiman. As-salis al-musamasah baina rajulin wa imra'atin khairi mahramin. Ar-rabi' massu al-farji aw ad-duburi bil kaffi. Al-khamis an-nawmu illa iza kana fi wad'iyyah jalisah wa lam yatakhayyar maq'adah. Wa akhiran ar-riddah. Ar-riddah huwa khuruj min Islam wa huwa yaj'alu fi al-kafir. Wa summa fawaidul wudu bi khairi taqsirin fi tathirin nafs. Al-wudu kasir min fawaid wal manafi' iza umila bihaza. Wa qad zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadis huwa man tawadda hakaza ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa kanat salatuhu wa mashyuhu ilal masjid nafilah. Huwa hadis sahih Muslim. Amin bainil fawaid wudu hazihi. Al-awwal zawalu kulli al-awsaghi al-jismu khususan a'dha'ul wudu. Wasani i'adah an-nashat ila jismi wa tahfizu ar-ruhi 'ala al-ibadah. Wasalis an tuqaddimu nafsakallah subhanahu wa ta'ala wa anta tahirun wa naqiyyun wa mutamakkinun. Ar-rabi' izhar al-adab wa ihtiram lil abdi inda muqabala khaliqih. Wal khamisah tathhir an-nafs was-sulu' min sifatu as-sa'iyah mislu sifatul su'uzan, sifatul adlu wa khairiha. Wasadis zawalu syu'uri bita'abbi wal kasali. Wa akhiran mahwuz zunub as-saghirah allati yuqtarafuha bi'a'dha'il wudu. Al-khatimah nusyahidu ila al-khatimah wa khalasa al-qaw innal wudu laisa faqat ibadah li tathhir an-nafs bal huwa ibadah ruhiyah tuzakki an-nafs wa taqarrabu al-'abdu ila rabbih. Iza la yasihhu al-wudu yumkinu li la yasihhu as-salah. Faman hafaza 'ala al-wudu daiman nala taharah jasad wa nurul qalbi wa kana minal mutatahhirin allazina yahabbuhumullahu subhanahu wa ta'ala kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sadaqallahul azim. Wa bizalik yajibu alaina an nuhafizu ala wudu'ina lianna miftahus salah wasabilul qarbi minallahu subhanahu wa ta'ala. Wa min hadza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.